Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel Gina Toys. Hari ini kita mau unboxing kitchen play ini. Mari kita buka. Nah, ini di atas. Kompornya ya, ini kompornya, ini stikernya, panduannya ini nih. Panduannya, let's play terus ini tempat ya sesudah terus kita susun lagi ini tempat masaknya, ini pancinya wajan untuk teman-teman. Kita masukin ke sini dulu ya. Terus ini juga ada nih tempat busuk, ini piring-piringannya kita letak di sini. Terus ini ada sini pisau, terus ini ada uangnya kita letak di sini. Guys, gelas kita susun di mana ya gelasnya? Kita susun di sini ya gelas ya. Oh, ini ada apa? Dispenser, terus ini ada galon juga. Ih, lucu ya. Kita letak di mana ya kira-kira ya? Oh, kita susun aja dulu di sini ya. Terus ini kulkasnya juga. Kulkasnya nih. Kulkas kita letak di sini. Kulkasnya panas. Ini ada tempat minum, ceret. Letak di sini. Coba. Ini ada fungsinya loh ya. Bisa kita stiker ini kita kira-kira di sini. Sini ini bisa kita tempel. Yeay, ada pizza. Kita letak di meja nih, ini di wajan, di wajan apa sih namanya nih? Ini juga ada telur. Telurnya kita masak lah ya. Terus ada stiker cake nih, stiker cake nih, oke. Jadi cake ulang tahun. Ini strawberry.
masih ada satu botol lagi nih ya. Nih strawberry. Nah, bentukannya kayak gini. Terus ini ya, dibalik. Oranye nih, kopi siapa yang suka kopi nih. Ada piring di sudut sini, ada piring 2 buah warna pink, lucu kan ya. Terus juga ini ada tempat ngerebus di pancinya nih ya. Ini kita buka, di sini apa? Kosong. Oke, mau buat sup deh. Kita letak dulu. Terus ini juga ada wajan. Pizza, yummy. Siapa suka pizza? Terus di sini ada es krim. Lihat, ini dia es krim. Kita letak di sini sementara sebelum dimasukin kulkas. Terus ada beberapa minuman.
susun lagi ya jus-jusnya. Kita masukin satu-satu ke dalam. Terus ini lagi. Terus ini susu. Sampai sekarang ini susu. Terus ini juga oke teman-teman, ini dia kitchen playnya. Cantik kan teman-teman, seperti asli. Ada dispenser, ada tempat duduk dan meja makannya, ini roti dan ada kulkas. Oke, sampai jumpa lagi teman-teman. Terima kasih sudah menonton video ini. Bantu kita selalu untuk like, komen, dan